Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Yr asgell dde eithafol, the far right. Yr asgell dde eithafol. Euog, guilty. Euog. Gwahardd, to ban. Gwahardd. Arlywyddiaeth, the presidency. Arlywyddiaeth. Arolwg, survey. Arolwg. Mewnforion, imports. Mewnforion. Ffrwydrad, explosion. Ffrwydrad. Llosgfynydd, volcano. Llosgfynydd. Hollt, split or crack. Hollt. Ergyd, blow. Ergyd. Masnach, commerce. Masnach. Rhyngwladol, international. Rhyngwladol. Daeargryn, earthquake. Daeargryn. Cymorth dyngarol, humanitarian aid. Cymorth dyngarol. Addasu, to adapt. Addasu. Llys cyfansoddiadol, constitutional court. Llys cyfansoddiadol. Uchelgyhyddiad, impeachment. Uchelgyhyddiad. Rheolaeth filwrol, martial law. Rheolaeth filwrol. Yr ynys las, Greenland. Yr ynys las. Bygythiad, threat. Bygythiad. Cyflenwadau, supplies. Cyflenwadau. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr 11 o Fawrth. Clywon ni fod gwobrau newydd yn cael ei lansio i ddathlu cerddoriaeth ddi-Cymreig, gyda chategorïau yn cynnwys artist newydd gorau, albwm y flwyddyn, a thrac gorau yn yr iaith Gymraeg. Bydd y seremoni wobrwyo yn digwydd ym mis Hydref yng Ngholeg Brenhinol Cerdd a Drama Cymru yng Nghaerdydd. Mae arweinydd asgell dde eithafol Ffrainc, Marine Le Pen, wedi ganfod yn euog o ladrata arian Ewropeaidd, ac felly wedi gwahardd rhag rhedeg am arlywyddiaeth Ffrainc yn 2027. Dydd Mawrth, y 1af o Ebrill. Dysgon ni fod arolwg euog ac yn haliwyd yn y Deyrnas Unedig, Denmarc, Ffrainc, yr Almaen, yr Eidal, Sbaen a Sweden, wedi darganfod bod y mwyafrif o bobl o blaid gosod tollau ar fewnforion o'r Unol Daleithiau, wrth i dariffau newydd Trump mynd yn ei blaen yr wythnos hon. Ar ôl ffrwydrad volcanig, cafodd twristiaid a thrigolion tref yn ne-orllewin Gwlad yr Iâ ei gwacau. Mae'r llosgfynydd yn agos at dref bysgota o'r enw Grindavik a spa enwog o'r enw'r Blue Lagoon, sy'n atyniad poblogaidd iawn. Dechreuodd lafa a mwg arllwys o'r llosgfynydd fore Mawrth, gan greu hollt enfawr yn y ddaear sydd wedi tyfu i 1.2 kilometr o hyd. Dydd Mercher, yr 2 o Ebrill. Cafodd masnach rhyngwladol ac economïau byd eang ergyd pan gyhoeddodd Trump ei dariffau newydd, gyda llawer o bobl yn poeni bod rhyfel masnach ar fi'n cychwyn. Bydd yr Unol Daleithiau yn gosod toll gyffredinol o 10%
a'r holl mewnforion i'r wlad, gyda nifer o wledydd, gan gynnwys gwledydd yr Undeb Ewropeaidd, yn gorfod talu llawer mwy. Clywon ni fwy o newyddion trist o Myanmar yn dilyn y daeargryn ofnadwy. Clywon ni fod dros 2,800 o bobl wedi marw, a chawson ni adroddiadau bod cymorth dyngarol yn cael ei rhwystro gan y junta mirwlol. Dydd Iau, y 3 o Ebrill. Newyddion da ym myd chwaraeon yng Nghymru. Mae'n debygol iawn y gallai Cymru gynnal rhai o gemau Cwpan y Byd Pêl-droed Merched yn 2035. Mae cymdeithasau pêl-droed y Deyrnas Unedig ac Iwerddon wedi gwneud cais i gynnal y digwyddiad gyda'i gilydd. Felly, gobeithio y bydd gemau'n cael eu chwarae yng Nghymru. Yn dilyn cyhoeddiadau Trump ddydd Mercher, daeth newyddion am ostyniad difrifol mewn stociau a Wall Street mewn anhrefn, gyda marchnadoedd ledled y byd yn ceisio addasu i realiti newydd. Dydd Gwener, y 4 o Ebrill. Mae arlywydd De Corea wedi cael ei ddiswyddo, ar ôl i'r llys cyfansoddiadol bleidleisio'n unfrydol o blaid ei uchelgyhuddiad. Cafodd Yoon Suk Yeol ei wahardd o'r swydd gan y Senedd ym mis Rhagfyr, yn dilyn ei ymgais aflwyddiannus i orfodi rheolaeth filwrol. Yn ystod ymweliad ar Ynys Las, cafodd cynhadledd i'r wasg ei gynnal gan brif weinidog Denmarc, Mette Frederiksen. Siaradodd ochr yn ochr a phrif weinidog yr Ynys Las, Jens Frederik Nielsen, a'r cyn brif weinidog Mawrth Ejede. Yn sgil bygythiad Trump a'i dîm, rhannodd Frederiksen neges glir. Dyw'r wlad ddim yn mynd i gael ei rhoi na'i gwerthu i'r Unol Daleithiau. Dydd Sadwrn, y 5 o Ebrill. Roedd llawer o newyddion gwahanol yn sgil tollau newydd Trump. Gwelon ni lawer o brotestiadau mawr yn erbyn polisïau Trump yn digwydd o gwmpas yr Unol Daleithiau. Ac yn y Deyrnas Unedig, dysgon ni bod Jaguar Land Rover wedi atal allforion i'r wlad. Yn Sbaen, roedd protestiadau mewn sawl dinas oherwydd yr argyfwng tai fforddiadwy. Yn y wlad, mae prisau rhentu tai wedi bod yn tyfu'n aruthrol dros y 10 diwethaf, gyda chartrefi mewn dinasoedd fel Barcelona, bellach yn costio 70% yn fwy na 10 mlynedd yn ôl. I nifer fawr o bobl, mae pris rhent bellach yn fwy uchel na mis o gyflog, ac mae Sbaenwyr wedi bod yn gofyn i'r Llywodraeth ymyrryd. Heddiw, dydd Sul, y 6 o Ebrill. Mae byddin Israel wedi cyfaddef bod ei milwyr wedi gwneud camgymeriad yn lladd 15 o weithwyr gwasanaethau argyfwng yn ne Gaza ar y 3 ar 20 o Fawrth. Cafodd fideo ar ffôn un o'r bobl a laddwyd ei ddarganfod, yn dangos milwyr Israel yn ymosod yn anghyfreithiol ar gonfoi o ambiwlansau Cymdeithas Ceilgant Coch Palestina, car cenhedloedd unedig a thryc tân am ddiffyniad sifil Gaza. Yn Japan, mae gofid mawr bod prinder o de matcha yn dechrau. Mae'r te traddodiadol Siapanaidd yn rhan bwysig o ddiwylliant y wlad, ond mae matcha wedi dod yn boblogaidd iawn ledled y byd dros y blynyddoedd diwethaf, ac o ganlyniad mae problemau bellach gyda chyflenwadau yn y wlad. Diolch am wrando
ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.